Verse 11. Lowo ungalungisiyo makasele hlala engalungisi. Lowo ungalungisi. Khona le version ndiyifunayo abantwana babathi. Khona le version ndiyifunayo. Ithi ikhona lethi lowo inyukunyuku. Funa lo version, baluphethe lo version. Lowo winyukunyuku makasele hlala enyukunyuku. Lowo inyukunyuku makasose hlala. Yeah. Nolilungisa makasele hlale. Olungisayo makahlale lungisa. Nongcwele makasele hlale ezingcwalisa. Odwele makahlale esibhalisi. Ixesha lekufuphi. Xesha lekufuphi bazalwane. Oyinyukunyuku makahlale inyukunyuku. Olungisayo makahlale lungisa ngoba ixesha lona lisondele. Sendiluka lelo libikhondisayo ixesha lisondele bantwana bakaThixo. Ixesha leli lokubani nobani ofuna izulu obheka ezulwini ofuna isiwoko. Yafunda sizithandaza. Lowo ungalungisiyo makasele hlala engalungisi. Yeah. Lowo uyinyukunyuku makasele hlala eyinyukunyuku. Yeah. Nolilungisa makasele hlala elungisa. Nolungisayo makahlale elungisa. Yeah. Nongcwele makasele hlala ezigcwalisa. Odwele makahlale egcwalisile. Hallelujah. Ixesha lisondele bantwana bakaThixo. Asoxesha lakudlaleli. Malunga igama lenkosi. Funda sizithandaza. Lowo ungalungisiyo makasele hlala engalungisi. Yeah. Lowo uyinyukunyuku makasele hlala eyinyukunyuku. Yini bantwana bami kuzongazubiza uba uyinyukunyuku. Yeah, khubele. Nolulungisa makasele hlale elungisa. Olungisayo makalungise. Nongcwele makasele hlala. Ogcwele makahlale engcwele. Khubele. Yabona. Yeah. Diyeza kamsinya. Diyeza. Umvuzo wami unami. Umvuzo wami unami. Yeah. Ukuba ndivuze elowo njengoko umsebenzi wakhe. Yeah. Uyakuba njalo. Ubani nobani uzawuvuzwa mawusikhaya. Ubani nobani ngendlela akaphile ngayo, nezinto akazenzileyo. Uba ndikhohlakele ndawuvuzwa. Uba ndinothando ndizawuvuzwa. Uba ndinenzondo. Ubani nobani uzawufumana ngokwendlela yakhe, ipasela yakhe. Yeah, funda sithandaza. Mna ndingu-Alpha no-Omega. Ndingu-Alpha ndingu-Omega. Isiqalo nesiphelo. Ndisisiqalo ndisisiphelo. Owokuqala nowokugqibela. Ndingowokuqala ndingowokugqibela. Banayolo abo bayenzayo imithetho yakhe. Yeah. Ukuze igunya labo libe semthini wobomi. Banoyolo
igunya labo lingabasemthini wobomi. Alibonga igama likaNkosi. Ndobekezela ndobekezela Jesu ndobekezela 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 Jesu ndobekezela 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 Ikubezele sisonke sithandaza. Verse 12. Yeah. Uyabona ndiyeza kamsinya. Yeza kwamsinya. Umvuzo wam unam. Uzawuphela. Ukuba ndivuze elowo njengoko umsebenzi wakhe. Uzawuvuza. Uyakuba njalo. Yeah. Mna ndingu-Alpha no-Omega. Yes. Isiqalo nesiphelo. Yes. Owokuqala nowokugqibela. Yes. Banoyolo abo bayenzayo imithetho yakhe. Yes. Ukuze igunya labo libe semthini wobomi. Yes. Bangene ngamasango kuwo umzi. Yes. Ngaphandle ke zizinto. Ngaphandle zizinja. Yabazwana bekuthetha ukuthi ngaphandle zizinja, kuthethwa ngezinja, kuthethwa ngabantu. Ngaphandle zizinja. Ahlaba ke bona. Hallelujah. Kodwa baneyola bayenzayo intando kaThixo. Funda le verse ngaphandle kwathini? Ngaphandle ke zizinja. Yes. Nabakhafuli Abakhafuli nabenzi bombulo nababulali yonke igruphenye leyo zizinja ngababuli yonke lonto ibalwa bezulu ngathi akasithuba ngomonakalo namhlanje usiyalulile lizwi bazalwane akafundwa nje lamavesi akuthuka abantu ukuthi zizinja hayi ngokutshintshile ngoba ayitshintshile ngoba kuthi iBhayibheli lithi ngaphandle bonke abaqeqezayo bangaphandle kumbuso wezulu abakhohlanele abathakathayo bonke babalela kunye nezinja yabazana akekho umuntu ofuna ukubheka esogweni yini moncwele funda le verse isithanda zeliqebile ngaphandle ke zizinja nabakhafuli nabenzi bombulo nababulali nabakhonzi bezithixo nabo bonke ababuthandayo abakhonzi bezithixo ongenqule emangcwabeni ofuna hayi yenziwa loo nto leyo baphandle zizinja. Hallelujah. Hallelujah. Bezeka sisithandaza nabo bonke ababuthandayo ababenzayo ubuxoki nabaxokayo nabenza ubuxoki mthetho nje into kuthiwa yabona uthe wathi usikahla akukhathazi malulelo usikahla kuthiwa uthe wathi umamonakalo ungakhathazi bonke abaxokayo bangaphandle kombuso wezulu bazawuvuma khona usuku luzayo awu bengahlekwa ngalo mina ungadelelwa muntu ungajikwa muntu ungapleni ungahlelwa abantu kuthiwa samthini uba samthoba njani amandla ngibonke igama lenkosi samthoba njani samphula njani amaphula nawo wakukho imako wabo sipleni samthoba njani nalusengamandla kodwa leli izwi lenkosi bonke abanjalo bangaphandle kombuso wezulu. Amen. Ngibonge igama lenkosi.
Kwenzela sisipheli. Mna Yesu ndasithuma isithunywa sami sasemazulwini. God is doing this to me. Yeah. Ukuba ndizingqine kuni ezi zinto ngawo amandla. Yes. Mna ndiyingcambu nenzala kaDavide. Isuka madoda. Ikhwezi eliqaqambileyo lokusa. Yes. Umoya nomtshakazi bathi yiza, lowo uvayo makathi yiza, lowo unxaniweyo makeze. Yeah. Lowo uthandayo makawathabathe amanzi obomi. Onxaniweyo makazose. Ya onxaniwe makeza zose. Hallelujah. Cela sihambe sinenge sinenge. Cela sinenge sinenge. Ngaphandle sizinja. Ngabaxokayo, ngabathathayo. Ngabanqula izithixo, ngabanamayelekele, ngabazondayo, ngabakhohlakele. Bonke labo babalelwa ngaphandle kombuso wezulu. Kodwa sokufuneka abantu abe ndifuna inyaniso yezulu. Mali ngokugama lenkosi.